Tariki 10 mweri jwa Septemba mwaka ni jwa 2024 nkureterete nteto kuma thuche mwankanto Nyeri ndene ya kaunti ya Embu na Kinya kaunti ya Nairobi. Amona nteto iria nkureterete ni Kieba nturene ya irira mathikone jamwe kuruna kana kawe bare bakwire kiri mutino jwanithi. Akarina atongeria bage siasa kugwata mbaru etagari aria abunge kumagaruka kiri ngwataniro ya Kirimara. Arito bareba kuringithanwa na oethia bwa chukuru ya Miathene gukinyidwa koti. Regional Commissioner akiuga watho bukarumirwa. Senator Raphael Chimera kuthondeka muswada wa kurigiria kuringanira basari chonde kenda kithomo gitwika kia utheri. Mwonanire twa mathithio ni Maureen Kirimi na ningetwa Maureen Kinya katwambiririe na rugono rwa Kieba haria methori Kieba na kuithikira ni bikujiri nturene ya irera mwembe kiri mathiko jangina na kana kawe bare batutigire nyuma ya mutino ndagatene ya nithi mutino jure jwatigire antu 12 batete uturo tariki 31 mweri muthiru kiri mathiko jaja aria ni barombete thirikari kuingia wirane bwa kuthondekwa bubweru kwa ndagata ya nithi ni untu ndagata ije ni twikite mutego jwa ikuo kiri atumiri baba inge barabara. Mwandiki wetu wa Nteto Martin Mugambi no karima thikone jaja na tutumira riboti ije. Tura ni erera mbari cha kabwe uandi ya mwembe kiri gichigo mbunge kia Mara. Kiriro kiao kithikiro kigwite nturanie no mwekuru na kana gake bakiumagaruku nyuma ya mutino wa barabara. Mwekuru wa Njeri na kana gake Gladys Moya kiga gintu mwanka na Mary bari bamwe bantu 12 bara bakwirire mutinoni wa ndagache ya muro wa nithi kiumia kithiru. They traveled to Nkobo for parental blessing together with a business mate from Rongai. On their way back around 9 p.m, they were involved in a tragic accident at Nithi Bridge which claimed her lives. The late Gladys was involved in the same accident with her mother. May God rest her soul in eternal peace. Njeri bari na chore bake baumite Kiatho kaunti ya Meru gucheria kitharimo kuma kiria chiari kiomwe wa chore bao na bachokete bagukinya mwenda moni wa ndagache ya nithi mama maraumira. Riu no kwira mwathani agoco na tutikaurwo ni hinya wa kwira Ngai we mwagiriru nuntu tio twatigwo turi antu baingi indi uria wathi ni bairi. Riu Ngai ni mwega na ngumucokeria ngatho muno na ngukena muno ni kweja kwenyu. Chore atongoria na nkinya aturi bara bagwikinyitie kiathoni kibarauga ndagitari William Ruto na tige mawira ne atakwingia ndagachai ya muro wanithie kiuragaga na nkinya kuri antu kagita kwa kagita. Serikali ya Samoei Ruto, sisi tunaomba, sisi hatutaki kusaidiwa msaada wa kuzika watu wetu. Sisi tunataka msaada wa kutengenezewa bridge yetu Nithi. Sisi tumechoka kuona damu mingi na tumechoka kuona vifo mingi. Tafadhali kwa unyenyekevu, Samoei Ruto tunaomba hata kama ni World Bank tuombee msaada ututengenezee bridge Nithi. Kirindi gikiugite atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya kaunti muturi babateri kwithirwa bagitindika waki bwa ndagache no kenda kuthiria na kunyianyia mitino irayumba kwithirwa ikiumira kiri mwenda mona nkinya ndagache no. Mimi anti yangu pia nikufia Nithi, niko na uchungu hapa. Msitulete misaada. School fees hatutaki. Hiyo school fees ingesomesha na Landis. Hiyo school fees pelekeni mjenge Nithi. Mtakuwa mtusaidia pakubwa. Kutoka Kisii, kutoka Nandi, kutoka wapi wanaogopa Nithi. Mtafanya marafiki wakose kutuleta huko juu ya Nithi. Hii upendo mnaona ni upendo kubwa sana. Njeri ametuacha na ametufuata.
Tuesday tulikuwa na memorial Rongai. Gavana wetu Lenku alituambia mtuombe barabara. Wednesday tulikuwa na memorial ground na Kel, tuliambiwa mtuombe barabara. Kiripotera Weru TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara, mbĩtagwa Martin Mugambi. Nyuma ya abunge kuma Meru, Embu na Kinya Tharaka Nithi kumira werune igoro na gutumiria kumaruka kiri ngwataniro yegie ya gisiasa ndene akiri Mara na nde akari na Kinya asiasa Meru ne bachumiritie kugwata mbaru mwerekera Jojo aria baugite ni bakugwata mbaru Professor Kithure Kindiki gutwika niwe laingo ya Mount Kenya East bakiromba Kinya Rais kwethirwa akimujukia ja munini wawe kiri kithurano kia mwaka jwa ngirijire 27 ni bachokete batuma CS Kindiki kiri Rais Ruto bakiromba gukinyanirwa kwa mirandi iria iremete kagitene gaka muthurumurioki ni agutumenyithia Chionkuruki. Bunga mamwe kuma kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi, kaunti ya Embu kwejama na kugwata mbaru na kugana ni minister wa kalende ne Kenya no Professor Kindiki na kubwira muno kutika manthuri atengire ndene kiri Mara na mujana na Arua atongire bangi ndene kaunti ya Meru ibagwete twari mbaru na gucokiria bunge nkatho nonto bakorotera Kindiki igoro ituragwirirwe muno nonto bwa jumbe betu ba region yeje arabarakarire nthi na arembu na barikia gwitikaniria no mwanka tuone mutongeria uria ugatwikagia gi president na uria ugatongeria guchwa maendeleo ja region yetu ya Mount Kenya East, ja region ya Mount Kenya West na ja Kenya kwa jumla jwe Professor Kithure Kindiki. So batu otoumira kwira wananchi betu ajumbe betu ibarathithirie bwega muno ntukwegoro batu turiaja kugwata mbaru mantu jira jaritwe tayari jegie Professor Kithure Kindiki kwithira ari mutongeria uria munene wa Mount Kenya East na mantu jo turi Meru na turi atongeria ba Meru itukugwatanira najo kuga Professor Kithure Kindiki na kuomba na komba kugwatania antu betu ba Mount Kenya East na Mount Kenya yonthe. Professor Kindiki imtote kivuri na ate wikumya imto mwinyia so twiromba president wetu wa Kenya His Excellency Ruto twikuromba na gitio gikene na kunyia gukunene kinyo thioroka gonto gokundo kuthioroka Kenya na twitegera mwana wetu Professor Kindiki na Kinya amna mubu bamuria thwagitegera kaunti ya Meru kiri mirandi mwanya ikithikare kwami atigere kwithwe kirika batu turienda kumenya maendeleo manto ja mauma tutakomenya batu turienda kuigwa maendeleo ja barabara turienda kuigwa mauma ja maendeleo ja mbwao turienda kuigwa maendeleo ja skuru isi eto ikwea amberie kwa ria igakwa ikari na mwakire jokari batu tutakwenda kuigwa manto ja mauma turienda kuigwa manto ja maendeleo na gankwira president ogothikira Kithure Kindiki ria akwaria aragia manto ja maendeleo othikira Kithure Kindiki ria akwaria aragia manto ja kugwatithania twina mirandi mingi muno twaerwa ni thirikari ya Uhuru Kenyatta itathira twina mirandi tweine president William Ruto itena muntu okuthingata twetikitie Gachagua to deputy president kuma Mount Kenya akomba kuthingata mirandi yu ende Gachagua na alingire na amberia kuina rukumba kwendwo kalenji atigiri ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta twaewa ya gwita Jam Town atiariria murandi jo twina Mbwaus atiariria Mbwaus intobira bionde anengerika wana majani utebyo to kuona abi kugwa iria leta umachiringi befte na ndio patu turuga president wetu net Kindiki gana kwegana na mwe mandate jo tugwatithani ofisi ya State House na ntoba Mount Kenya kenda babu twatu tumba gwita bwega ukorirwa ni nduo challenge iri na arora moya nonto nande ikareto Mwanka Embu ikareto Mwanka Chuka ikareto Mwanka Meru Town ete nyinya isiuru hapa Eastern yonthe area yomba kuruguka bwega na mirandi ingi maendeleo universities ziratochwa na mantu yonthe jatithithikana gituma na ikyo tukuona muntu urasoba enough wotongeria county wotongeria region yonthe no wotongeria Kenya yonthe kusupport president ni Professor Kithure Kindiki anana le bakona jote Kindiki igitana mbere kithara na kinya kithono twitete anenkero gitika munini omutongire omugongo na ukabere ayukio tongeria bakenya ndi batu tutegete tukuona nukubwa raisi endo yebwa raisi after William Ruto ali kipindi bya bingana biere for now to support President William Ruto lakini uteme yeye leo wekera mwana wetu inya nonto ituje charity begins at home ko woni nkoromba
Professor Kithure Kindiki no ntoto tena mtu ototetera ge president na endara cha kuwatania batwe antoba Mount Kenya East na West kile president William Ruto. So twiromba abunge beto ba Mount Kenya West no ntoto support te gitare raja na itobu iterete ngoge gitare raja no tiro twaburekia twiburomba na gitigo ge kinene na kwinyi yago kunene tukabwira babwe etekeria ni bo support Kithure Kindiki batwe turenda muntu uyo weto kinya wokirwe njota ya Mount Kenya East yonekane Kithara. Muthuri Murioki, Oro TV, Mutirijwa Kangangi. Akariba kathwana ni bakenerete bonene ntumiri ya bunge ba Mount Kenya East kumaruka rubarune rwa Mount Kenya West na kugana ndi ni kagitaga akariba nteriji kuthara batikugwetanirwa ni mwikoni bachokete bauga kauma Professor Kindiki ni akubatara kwithirwa niwe mwaria na mutongeria wa Mount Kenya East. Samuel Gaishimana aranirite na Akaribaba na atutumira ripoti iji. Kuringana na Akaribaba muchi wa kathwana na ntere chinge mwanya chegechigo bunge ya chuka igamba ng'ombe ngwatanirano ya bunge banaiti ya Kirima Kirinyaga yeyete kagita karaka baterie warira Akariba kaunti ino cia Meru Tharaka Nithi na Embu bagitwe bagitumirwa irutererwa rungirwa Kirima Kirinyaga gucheria unene ende unene bobu bonekana bakambiria kurumirwa tambaka ya wata ekindo. Akaribaba bariuga gukurukira ngwataniro eno rutere ruru na iti ya Kirima Kirinyaga rukaona mirandi ekugana kuma kire thirikari. Tikenya tukogoka ni twisawa no tukengo tukagagirwo twinde bantu amwe lakini ende twagero twatene bimwe ndibika tio na kanyamu tukonaga inkuona njendera ba ne njenda positive no ndigo twika twire kuma tene tuli Mount Kenya mburerani kana mwabureni wa Mount Kenya twito abantu bakirima twinde andu ba Mount Kenya West liaba watire bobezo kadunguru etanda bakabanga amanto mwende dio tukenda mwa twika takako ina difference ya Mount Kenya West na East. Mount Kenya East tubatiku twena unity of purpose, unity ya koromba into no nto kathikora itha methani into bikiga igwati tutiga nyuma. Akaribaba nkuruki ibawete mbaru kwendekithwa wa CS Kindiki tamwaria wa rutere ruru na iti ya Kirima Kirinyaga. Ngunga mukono wethirwe twena Kindiki atongorete watogu araigirwe aithirwa atongorete Mount Kenya East. Of course bwana Kindiki atweketa no twala twende mwana wetu tukumuona either political na lena ari iguru na nakuruta wira Kenya yonthe atwika Kenya yonthe ni kuthina mbere kubwa na Professor Kindiki tiota antu ba Mount Kenya East itukumu fronti atukaria taburene Mount Kenya baruthire mantu ma Mount Kenya West bena antu ba murigida tutendo katho deputy president kintu kionde kudetera I am 1 shillings you one month mo monde ko ari ari no ntu bantu ba no ntu ko meiba inge Kithura Kindiki wanje wetu tara mono ndio timu tonge unge wange akiomba wera inu ntu bale akubena rais Kindiki mtu record yake tigotinda gucherua record irutite wana mawaziri mama ange bakinuka bamwindo na bakirombera bakauga Kindiki aigwari umuhora bagachoka. Ibauriti ya bunge amwe na maseneta ba kaunti ino iri ithatu barabatirare muchemanio ni uju baitigirie kugwatanira na barabangi kenda mukari wa nterino agunika. Atongoria baba tare yogo ntame agitumikire kwamba mukure wekinyira kini gwitikie no mwaka wewe kwina reasons ichi yare yogo no ntonti wethikia kakwe mtu wemba kwigua kiragana na ngwataniro era tukutweka itugo front Kindiki atweka msemaji wetu bau batathi baigo tukuthia mucemanio kengo bakaragia na kayo kamwe kengo baigweka bare amabonde bagwatanire atuke gintu kimo basapoti munini itweka Mount Kenya East watogu erinde tukithora Kindiki kira tongole baba tamana jiko mucemanio yunti amenya either batari invited wegu bare busy wegu bare no ntoba maybe political interest kanambi lakini ikuba ikuegwa toige siasa aside ria tocheria keki ya general tutore antu bagu area emwe area kundi emwe Mount Kenya East no tutwira tukienagirwo for long tukaito kona gintu tugacheria turi amwe na Mount Kenya yonthe in totality lakini yake oneka tukagano ni nkuona wewe mukiongozi uratari no atena genuine reason ujue ni mundu wa maendeleo no ntutimbo twika woka mbo ikoti kuthi kithira no ni kia baba ngito iteocheria gintu kia tugekaria tiuta muongo. Nkiripotera wa Oro TV kuma muchi wa kathwana mbita wa Samuel Gaishima.
Mubunge John Paul Mwirigi ni ataririte gitumi kia abunge ba Mount Kenya East gotumiria gutezaniria ngwataniro ya Kirimara na kinya gutara CS Professor Kithure Kindiki jamwaria wa Mount Kenya East augite gwa kagita Mount Kenya East nethiritwe ikiawa kagita ga kugamugate jwa thirikari akiuga na ndine kagita karutire ruru kurungama na bwaru. Augite CS Kindiki niwe musiasa uria uri na nkathi iria iri guru buru kire utongereria kagitene gaka na kwou niwe ukubatara kujukia utongeria bwantereu. Anthony Kathenya katumenyithie nkuruki. Martha Kathumba nyuma atongere kuma kaunti ya Mount Kenya East leo Tharaka Nithi, Meru na Embu kunenkana na mwerekera oko ni mutongorero bakuga niwe akethirwo ari nkathi yao kire gukinyira Rais William Ruto na kwithirwo bakigweta waziri wa ikaria Professor Kithure Kindiki. Mubungu wa Yembe South John Paul Mwirigi ula no mwabunge balabala ali musemanio niojo leo ne umiliti kwelithia ati gitumi kia gutara Professor Kithure Kindiki na kuga ni onto Professor Kithure Kindiki ni mtu akwela kaunti ino ila mwana kwela maendeleo mala makwendekana ntere ino na tuwa ikaita ketu na tukaria leaders wa kuma Mount Kenya East tumekwethia tukirunga mnyomo kuma area yetu uro twelewa na uro kwelewa this area ikenda aumba kwethira aketo link kaya twatanithia na rais no tuba kwethira bakiria na president now and then na kwa twena waziri Kithure Kindiki muritingwi wa thirikari na kikara nthi ukuina munene wetu President William Ruto tuona iwo kaomba kwithira kiakti ya link yetu no tunakwelewa inya thina cietu cia Meru na kwelewa thina cia Tharaka na kwelewa thina cia Embu na kumenya project imbingi ira ura ciombite kwithira ikiendelea ndene ya Meru, ikiendelea ndene ya Tharaka, ikiendelea ndene ya Embu na ciombite kwithira ikirungama na kwa hiyo tukwenda kwithira twetumira nafasi ira tumbite kwithira tukiona ndene ya thirikari ye ikienda tumba kwithira twisukuma those project ciomba kwithira ikirugukwa na antu betu bomba kwithira bakibenefit na project hiyo. Mubunge John Paul akelidete kwa kagita kanene Mount Kenya East nitigetwe nyuma nene kimaendeleo amona kwithirwa nterengeje Mount Kenya West leo giko no kwa ikothi na mbele gukura kimaendeleo. John Paul akiwa kagita ni gakinyete ka Mount Kenya East kweleria na kuthikirwa na kuga kile kinene muroba kwenda ni maendeleo. Nondo ogia kwitha okia ile kimene development iro ikomba kwitha ikiendelea in the country na ira ciombe kwitha ikiendelea nya miaka hiyo yombe kwitha ikiluka imaendeleo ya maingi muno yara yombe kwitha yakiendelea kikirima ki lakini kwa tweka Mount Kenya East ni ikomba kwitha itwa na nya muno but tuomba kwitha tukiwa baudu tukaria Mount Kenya East twina numbers na twina inya na kwa uno tumbe kwitha tukiaria na tukomba kwitha tukithikirwa ndene ya this government na tomba kwitha tukiwa bautwetika kwekintu ene tukundemand ndinainya kira tukundemand ni development antu betu bombe kwitha betetheka na maendeleo iyo demand yatwira iri uru muno. Mubungo jo Yembe South akiuga kinikyo kiambire kia Mount Kenya East kwibanga gisiasa ja ukabere na bakathi na mbele kugwata mbaru Rais William Ruto inde bate gwata mbaru atongere balea bena mantu mao kiombe lakini mantu ya individual interest kintu kira kitete kuguna muntu kiumbe bautu tukaria leaders tuti tayari kumba kwetha tuita direction iro tukwenda kwetha tuita in direction ya kuhakikisha area yetu ikumba kwetha ikidevelop area yetu ikumba kwethira ikiona maendeleo yara ikumba kwetha yetete wananchi bao. Itagari lile bunge ba Mount Kenya East aidha nilikwatitwe mbaru ni mutatura gitokea mwingi Mike Makarina kiuga kinikyo kiambiria kire ntukujijite Kindiki akathi na mbere kugwatwa mbaru ntere ingi ya Kenya. Kindiki ibulera yanjirire Mount Kenya West timu ile nge cionthe ikanjiriria cionthe ugaikwa kwa antu bakuma Mombasa oigwa kwa antu bakuma Nyeri oigwa kwa antu bakuma Narok kwonde bai musapota nontu 2022 rera kura cheringawa ura running mate your president deputy president MP bonde bare betegeria na Kenya bonde betegeria na mulima yo betegeria zao yo wora bakwendethira ai munene wo na deputy president wo bare begwo ikindike ibura turanjiririe baranjiririe kayo Mount Kenya East lakini kayo gaita kona cionthe. Makarina kiuga kagitane gakinyete kagi kugucokia njara na kugwata mbaru Mount Kenya East bala balungamite nabo gwa kagita kanene antu betu ba Mount Kenya West batu itubutethete kuma itara kibaki twabutethie itare Uhuru kinyabwo tuonie ni woko kwega uwe inya tuturiana benu twendane ituithe na tuwe kitu moja na ngai hapo tharima Kindiki mtoto wetu na wewe endelea kuheshimu wazee hivyo endelea kuheshimu walemavu
batu turi alemavu ito wekera njara ndece amanio ma illiterate nderiwa kendikia asante ndara kia Kemero wanchokeria nda kwandika ira message ya Kemero no ore wanchokeria ngakoni kuma muji munene Nairobi Mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Aritwa kenda baraba kuringithanwa na kumuntia Mwanki nyomba ya kumama chukurune ya nthaka ya Meathene ikarikare ya tariki 16 mweri jwa mugwanja bageta na mbere kurigirwa kirigituo kya borithi kwa ntuko 10 chejete ugambi bobo boriti ni koti ya tigania kenda kwa borithi kanya gukinyaniria uchunkuni kagitene ukau munene wa borithi rotererwa Eastern Region Paul Rotich na tarirete kuoneka kwa athara ya mamilioni mbeta kumania na Meanki kirima chukuru jantere Rotich nkurukine kirete kirore kuthitangwa kwa aritwa kathomba baraba kuringithanwa na Omara Maribobo akiuga omuntu ne akubatara kuongera katharikire kurigiria Meanki machukuru mukirimithika ari na riboti eje. Kaitene kama kareka ya Meanki machukuru yaetete na mbere okuyerwa ana kenda bachukuru enthake Meathene baraba kuthwanirwa kwethie mwe nyumba cia kumama chukuru itareki 16 mweri omwanja mwaka yu ibakinyithitwe kotine na arakoti yeyanite kanya ko barierie tuone kia polisi kia ngundone ntuku 10 kenda kweyana kanya gochunkuni. Commissioner wa Eastern Paul Rotich na alikitheti aritwa kathomba ibaikiri mpene kuma machukuru mwanya kumania makarika ya akiwa murito wenthe urachunkumania mawenyangia ya achithira njarene tia watho. We have been very candid on this. We've made arrests to the students who have been involved and all the individuals who have been suspected to have involved themselves in the illegal activities. And we have positive progress in terms of the number of students who have been involved. And it is very unfortunate, by the way, because the moment a student is arrested for involvement in such a crime, it will have an impact in his or her life for the rest of the period he's going to perform his activities in this country. Because that is a criminal record and it will remain a permanent record. Kuringana nwe intobia mamilioni kithomba ibiurite makarikene ya Meanki machukuru kinya kethrote mtwara totoro nteretia Eastern akiwa ikibarua kia antu bonde kurieria Meanki na mawenyangia ya muthemba yu. It is very unfortunate that we are losing school infrastructure, and it is a big loss to us as a country. It's not a small matter. We are seeing millions of properties going up in flames. This is a scenario which we were not expecting. Basically, in this country, because of the examination fever, I think it has been historical that we are seeing more school fires, especially during second terms. It was not anticipated for the third term, and it is very unfortunate because it will disrupt learning and destruction of property, and it will cause confusion to the school environment, the candidates, and the country at large. Kiripotera Wero TV kuma Tiania, Mbita wa Mukiri wa Mithika. Eta na mbere kurumira nteto chetu tuchokerete nkumenyithie nteto nkuruki. Kambuni yetu ya Rhino Mabati egwethete maguriko gwithie kugwithia kiri mabati jonthe. Kenero ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile za Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile gauge 28 made ara maguricha gwete kuma magana jana na ja mirongo ire monka magana mugwanja ja 45 wa kilomita, gauge 30 made kuma 680 na ndene 625 for meter na gauge 30 glossy kuma 575 na ndene 499 ake. Okenda mbeshe cia kuciurire guru ya toye murangi turiongire na arua ukenere offers cietu nawe momero akiuga murojo na inchoni ukuruva mwato aja Rhino Mabati twethire tutugikuthondekera mabati kwa miaka nande na tutakuringa nthi. Turiongire industry yetu ya Rhino Mabati erere kithoka ntire ya Meru gweta Ruire kana turingire thimu namba 0729 628199 kana
0740229609 weka oda yaku. Ukareka ofaiti ya nusu mwaka igukuruka. Ameru ndewerere mbere ng'ombe gekaragwa. Rhino Mabati, mabati jeto tokarie bieto. Rhino Mabati, do it best on top. Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Kwa miaka 20 ituthiritwe tugitungatira customer betu na ngendo cia kwina kuraja ni nkatho inyingi kirigwa customer. Kambuni yetu ya Bush Blazers Tours Travel and Safaris itugucokia nkatho ni untu bwa gutwakanyaga kubutetheria kubanga ngendo cia ndege na SGR, team building, kubanga ndutha kana holidays cia Kenya na nthiguru mwanya mwanya. Ukenda services cietu turingire thimu kana utume WhatsApp kiri 0722 321 239 kana 0733 561 628 kana uturiungire obisine yetu ya Mutindo Milimani gaitiga Sayen. Email yetu ni holidays@bushblazers.com kana ututrime Facebook, Instagram na LinkedIn. Website yetu ni www.bushblazers.com. Nenkatho nanchune antu betu tukikanera miaka 20 ya wega bo mwathani. Happy 20th anniversary Bush Blazers. Aya, amna Go TV stream. It's free. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Uenjoy live TV na shows kama 8. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Mradi wetu unaendelea vizuri sana. Tatizo ni moja. Tatizo gani tena? Hapa kwa roofing. Mimi najua mtu ambaye anaweza kimu mahitaji yetu kwenye mtandao. Msikubali kulagaiwa na matapeli. Duralong ni mabati laini yenye rangi ya kudumu kwa muda mrefu. Na pia imetengenezwa kwa nyenzo zenye ubora wa hali ya juu. Usisahau pia imeidhinishwa na KEBS. Na la muhimu zaidi, unapoyanunua haya mabati, unaletewa bure mahali popote ulipo. Duralong mabati, rafiki wa kweli. Duralong mabati, tupigie simu kupitia 011-058-1292. Duralong mabati, tested, approved and trusted. Kugwata ugeni oringi kirinteto chetu cheru themwe ngichokera na chionkuru kintu kuijere nyuma ya mwanki kumbuka chukurune ya nthaka ya njia na gutiga thara ya nyombe emo ya komama ite na ndi ntuku ya narua chukuru ejene amukirite utethio bwa mikondoro na kinya into binge bya gitumi kuma kiri obisi ya mubunge Dan Kele. Bakiaria mabisa ba obisi ya mubunge ojone barombete aritwa ba chukuru eje kurumira kithomo na gutigira gutikyo kubangaratania. Dennis Mugendi arina nteto tariria. Mugeni nju mwene mushi aborere ni usukuru ya nthaka ya njia ndene yegimbe sentro ya mukirite mugeni nyuma ya mutino jo mwanki jo antuku ya kiumia are nyomba ya kumama ya ire mugeni ujo nawe ati ungi indi ni obisi ya mubunge ndani kiriwa karitho uria bareterete mututo ja migondoro ya kumamira ira na gisomba ije kiene ta matrices. Tuko hapa kwa sababu ya mkasa ambao ulitokea shule yetu na tuliahidi. Mheshimiwa alitutuma akaahidi ya kwamba angeleta mattress. Hakuna mtoto ataulizwa kununua mattress kwa sababu hatujui nani yule alihusika. Uchunguzi bado unaendelea. Yetu hapa ni kuambia upendo wa Mheshimiwa Dan. Mkasa ulitokea Jumapili na leo ni siku gani? Jumanne. Amerespond faster. Amefanya halahala. Hata jana ni vile ingewezekana alisema watoto hawawezi wakalala kwa sakafu, akatoka out of his way ndiposa walete mattress
na sisi kama watumwa tumeleta mattress 190 190 jameni. Kushukuru hii ofisi ya mheshimiwa Dan Kele Igembe Central Constituency kwa kusikia kilio chetu na amerespond very fast kwa sababu anaelewa sila shinda, alitutembelea kwanza. Wira ne bamubunge buri utemuritwa kana muciari akariwa migondoro iria yaire utaro na bokiri aritwa ni ati ni bamenyi ikithomo akiki baretete cukuru eji na bakithoma gibamituge mwankandi iria bakaumaruka bonkwenda kwira twaruare ni ati ntugwe weye cukuru weye na bau kana mami oku no kamatete tendukira kuwe no riga no thire meakena we anene tendukira kuwe o engo oreko Wano gwaru na wetheria atia no me skuru ya tura kuendelea kinyero gathire skuru ereko kubo mbomba kuromba rutwaru ari wara watri me skuru ethongomi metia thongomi woreko. Dennis Mugendi, Weru TV, Sukuru ni andaka ya njia wandi ni akangeta Igembe Central County ya Meru. Onde mateta jama ingeja umbukite jegie mutaratara jumweru jwa BC Aritoba University Aritoba kioneka kinya kuthithia maandamano kumeneria mubango jumweru antu mwanya ne bethiritu bakeza na ugebwa bwa untu bubu. Senator wa kuorotwa Rafael Chimera na ndinombete kuandika muswada jwa kuendekithia thirikari kuringanira kigina kia basari kira kithagira gikioneka rungu BC cha MCMP mubunge wa Ekuru na Kinyanga bana kiuga gikaringanirwa amwe kiombithia thirikari kueza na kithomo kia utheri. Boniface Mongera ne agutumenyithia na rurwaria roko ithe kithomo kia kiotheri janthuru ne Kenya no rendete gutoro watu ambaru araba baingi bakwa kwa bo mono mbeshire cito ciejano ja basari na siasa na ndicambirwe kirwa kaugene kamwe na kithomo kiotheri akirukumbatire kumararo kwa lerwa zine tokoroto kumurotero kwa Rafael Chimera nejite nende kithiria arako ndana sisa Pedro betu nyombe seiji na chito chiko kiri ministry ya kithomo kenda bibanganiria nao. If we put all this money together into a kit, not necessarily domiciliary at the Ministry of Education, but give it to the Treasury and let us have schools getting these monies directly from Exchequer to go towards funding their capitation needs, and everybody accesses education. We make it free. That's the argument I'm actually bringing forth. Otherwise, we cannot sustain the bursary program as it is today. Tongere bagi siasa kumakire MCAs, magavana, sarunga meribekoro, mona bunge, kuma mwambiri wakati benjero, pedro tobakia mukira kina yeki, na bamu pedro bagi tumina bobwega, ende konge, bamu bagi tangatanya, ikaramunyoko dure ikinyera, arito barabe na mobatu. People have used the bursary as a political tool. Even when they're campaigning, you know, suddenly you will find certain sentiments that they're saying, if you don't vote for me, then the bursary program will go away. Because maybe that guy is the initiator of that bursary program. And you know, people sometimes, they perish because of lack of information. Kulingana makujaruka ikumakiri ministry ya kigina, magavana samona bunge, wedro bakia mukira rwerone rombechicha basaris, na kaingira kuonekana, para bashika gabobwege, wedro bakia ndroni aringi kura bao, ninya kudro bakia dhurua kairi, na geki nande kuonekana jagetumi yeki nene, idhuganuri ya Chimera, rumba kudro likia mukira, upingwe magavana ninya bunge bamwe. Once money has been given to the counties, I have no authority as president to decide for the counties, but I think a national conversation that consolidates all these bursaries, and then we see how far it can go towards making our education affordable, is a very positive conversation. I am ready to engage in that conversation. Bunge shojiri shiri kudro shisho keri karone biao kumakime kitu etete rwariro kudire kidhiro kero dhiomi rwa Aritoba University mbesha madhomo rwaro erete thirikari Kenya Kwanza mpanga iruri kudro kinyambere kamiti sha madhomo amwe nagaro yonde nkoroki kinyedhwanwere Chimera kinyario iriri kudro likiarerwa. The proposal by the National Assembly is simply saying, let us harmonize the way we have bursary programs under NGCDF. It doesn't talk about making it universally acceptable. It doesn't talk about making education free.
It only talks about harmonizing, streamlining. They're giving it very beautiful names, by the way, and adjectives. You streamline, you harmonize, you consolidate NGCDF bursary program. But they are not talking about removing it in totality from the control of a politician called a member of parliament into something else that will directly wire the monies to schools, that schools will never suffer a challenge of capitation. Nke reporter anta Ushuru TV kumaja kingina ngine kineke mshoni Nairobi mbita Boniface Mungera. Mbunge nene nirombete koti nene ya Kenya gutezaniria etua ria koti ya appeal ria gutezaniria Finance Act 2023 kukurukira mawakili Isa Mansur na Josephat Kuyoni. Mbunge yugite watho bubu bwa kigina buri na gitumi gikinene kiri gukinyaniria ngugi cia thirikari gukiririkanwa Finance Bill ya 2024 ne aremere gukinyanirwa kumania na mateta na kinya maandamano jambe umbithi ne bojenzi ne nduranirite ripoti eji. Very well, thank you, Kansas. Gukurukira mawakili bao mbunge nene nirombete koti nene gukurukira majaji mugwanja gutezaniria etua ria koti ya appeal aria yatezanirie Finance Act 2023. Mbunge eji ikirungamirwa ni umwe wa wakili wao Isa Mansur na ugite koti ne bati gutegera ugambi bokairi. Assembly to be congratulated in the manner in which it processed the 2023 Finance Act, because it took time. It made the facilities available for public hearings, and 800 people appeared. They made their representation, none was turned away. In fact, there has been no claim that any person presented an email that either was rejected or that was not considered. So as we retire and consider this issue, I would invite the court to look at this report that has been produced in the replying affidavit of the clerk, that the Court of Appeal did not consider or even mention anywhere in its judgments in arriving at its conclusion. Akiongera kuri na maukuji jamwe jatategerwa ni koti ya appeal. The Court of Appeal did not consider the evidence tendered by the National Assembly through the clerk and the Speaker of the National Assembly on what was the outcome of the public participation. Because had it done that, because if you read the judgment of the Court of Appeal, nowhere do they refer, so they said they had read the whole record. They do not make reference to the report of the Committee on Finance and National Planning on what the outcome of the public participation was. Now, when you retire and go and consider, you'll find the following. 1,080 memoranda was submitted to the National Assembly. Nawe wakili wa rwangirwa kigina Kirago Kimani ainyiria Finance Bill ni agutetheria thirikari guchoa mbecha. It is one that seeks to raise revenue at the national level. And thirdly, and finally, with regard to this issue, once the two speakers of the two houses have reached concurrence, then with respect, the courts should be very slow to accede to any invitation to interrogate either the process of reaching concurrence or the end product, which is a concurrence itself. Wakili ungi Githumu Igai akiromba koti kurikithia igambare nkuruki mono kiri kwariria mubango jo wakibwa nyomba cia thirikari itinagoro. It is our very humble view that this issue ought to be resolved with finality, because despite the enactment of the Affordable Housing Act, the underlying legal issue remains significant, because finance law will continue to be enacted into the future with subsisting affordable housing legislation in place. And therefore, we will be inviting the court to find that the Court of Appeal acted in error, and that this issue is alive, and that this issue should be determined. When you will continue to complete your submission.
Erekeria ba kiama kia ODM kiri kaunti chonde 47 ni batumirite kugwata mbaru kochiejana kwa Raila Odinga kiri guchotongeria bwagite kia mukaririgite wa African Union batongeretwe ni mubunge wa Makadara George Aladwa baugite ODM no eriketie miri bakioneka gutarwa kwa bamwe ba akiama kiri kanjo ya aminista thirikarine ya Kenya Kwanza. Brief, alafu ndaacha governor tongezo. ODM tuko tayari. Bado ODM tuko tayari. ODM tuko tayari. ODM tuko tayari. Agenda yetu ya kwanza ni kumuunga mheshimiwa wetu. Tuko tayari. Asante. Party leader mkono anapowania kiti cha AU na ambayo anatafuta kwa Afrika, jimbo la Afrika, na tunataka kusema kama wenyekiti wote 47 pamoja na ofisi yetu ya executive tunaunga mkono 100% baba awe mwenyekiti wa AU katika jimbo la Afrika. Yes. Jambo la pili tumekubaliana ni kushukuru Rais Dr. William Samoei Ruto kuwateua wanachama wa ODM katika baraza kuu la mawaziri. Sisi kama chairman wote tunaunga ile broad based government ambayo mheshimiwa William Samoei Ruto akishirikiana na kinara wetu wa chama cha ODM baba Raila Amolo Odinga kwa shughuli yao ya kuleta uiniano na pia kuleta mambo ya umoja katika serikali yetu. Jambo ambalo pia tumetilia mkazo ni shughuli ya kuimarisha chama cha ODM kwa zile kaunti zetu 47, na machairman wote wamesisitiza ya kwamba wakuwe mstari wa mbele kuhakikisha chama cha ODM kimeimarika. Tuendelea na shughuli ya kusajili wanachama wa ODM. ODM tuko tayari. Asante. Nyuma ya ministry ya miunda kuruguria oezani bwataito cha miunda ntere cha Igembe North na ndentuko ya Narua akarini bambiritie kuthagania taito chao kiri OBC cha miunda bakiaria akari baba ni bataririte gikeno kiao ende amona bo ubauga kuri na bata ya thirikari gutigira kuri na OBC ya miunda kesigone kiu kia Igembe North kenda batigwa gwita kuraja kugwatithanagia utungata. Nicolas Chabare arina Nkuruki. Kitafuta title. Nyuma ya ministry ya miunda gukinya ntere cha Igembe North na kunenkanira title ndinsi Nkuruki ya 2030 ende akari ibantere ino ibanjirite kwibandikithia ni kenda abathina mbere na kucha title ndinsi ichiao walira OBC ya mubunge wa Igembe North itwe Julius Taitumu itheretie nkanja iranto barare na cheba kiuga ati gutie title inu irenkaniritwe akiuga title ireo no ende no mwanka chambe ukurukirwa OBC ni ya miunda ni kenda inenkanirwa na mutaratara umwega baraba ukari na masaka baraba itire basoka ni mibango etukarire kubwa ko wibetire ibi ubisi kubwithia mibango nuntu taito tumba kuya uthani antu yani no theri no mwanka si andi kububweya maruyo ndi antu bakambirio sire kondi yao ikire konda wa register uro taratibu kweta hapa taito ikaro kondo ruyo na ndi ankuromba antu betu baina wirigiro kana baumirie betere taito itu athiria imendetire twathiria kusiekira rekondine na kuibangania ora muntu yache kuwe na taito iri ithatu ibango mbase nemwe kenda ntukuri kethrikia na wathomo rimwe ukoya taito ciaku cionthe no asaina ara kubati usaina ara ikuona ni saini ni land registry ria muntu agoneke kenda ende buminya antu baraba mitandao ene bakurongwa bukarongo weni bukira taito angaise ti prepay uteki nyemwe tieto prepay kanebwithetwe Nkuruki iyogo akariba ntere no ibakuromba ende kuretwe OBC ya miunda ntere cha Igembe North nikenda ibuthina mbere na kubatetheria mantoni mwanya mwanya makononie na menda yao taito ino ikweya tukaira mawa ichangire ruare ci OBC ya miunda na kathanere buru yeye kuno nembathi certificate siye kuno kenda tomba utukwethia nontu kina na mutu ati kukurea na mawa ni kukurea taito ni sebe tembesa nyinge muno romba taito buru kiosoka mawa antu ne betu gesa kwa wingi bayo taito isionde bayo kithirire au na ndaro buru bisi landi ereto au kuma Igembe North Petan Class Chabari.
Na kiri rugono rutukinyira kagitene gaka kiri mianki iria ithiritwe igita na mbere ndene ya machukuru mwanya mwanya na ndika gitene gaka Isiolo Boys thaiji ni ithiritwe kinyayo ikimuntwa mwanki ende gutiramenyeka kaumo kamwanki ni kariku na zimamoto no betete na mbere na kwethirwa bagikinyago ntuguku ni kenda gutigirira ni bakuthiria mwanki jojo kiri ntetu iri tukinyirite kagitene gaka ni ati chukuru ya nthaka ya Isiolo nite na gutiramenyeka kaumo kamwanki jojo ende zimamoto no betete na mbere ni kenda gutigirira ni bakuthiria mwanki jojo tugeta na mbere na kutha tukibumenyithia nkoroki yegie rugono ruru tugitegerera rugono rungi kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom netonyete kiringwataniro ya University ya Embu na kuruguria mubango jwa milioni 777 ire igatigira mbeo mbethe ngiri 1,300 baria baremerwe gutonya university ne bakuona kanya kuthoma course cha njara na kinya kuringwa nje kikagita kagwika biashara kana kwambiriria ngugi Mwaniki arina nteto eje nkuruki. Kambuni ya Safaricom igwatanirite na University ya Embu nimambiriti mathomo ma kosi cia njara thiini wa university no. Kuringana na Nick Kamonyo uria ni Safaricom trustee arauga ati arutwo 1,300 magatetheka na mubango uyu uria ugwoca kavinda ka miaka 5 ino ikathi vandu vanene gutethereria ayuthi kugia na mathomo maria marendekana niguo kwithondekera mieke ya mawira. Today we are here to launch a partnership between the M-Pesa Foundation and Embu University in terms of supporting the TVET program that we are launching today here. The program and the commitment that M-Pesa Foundation is making is around 277 million over the next 5 years. The program is not only just focused on the Embu County, but one that covers the country. And the key things we're going to do is around sponsorship or scholarships of about cohorts of about 300 to begin with. And the intention is over the 5 years we'll have impacted around 1,300. Kuringana na Vice Chancellor wa University no niwe Professor Daniel Mugendi arauga arutwo onthe nginya aria matari avituku kirathi gia kanana makavota kuthoma kosi ino. The TVET program that we are launching today will be a program that will be able to take in learners who have actually KCPE, KCSE graduate, and even people who have no education at all but they have some prior learning. And the kind of training that we will be doing here is will be hands-on training and will be tailored to suit the needs of our learners. The center is learner-centered but more hands-on. So this will fit in very well. It's like we are already starting CBC even before it comes. So we are already there. Goko akiuga mathomo mama matiracindana na maria ma TVET ngurani bururire kuona nao arutwo aria marenda mieke ino ni engi. There is a big pool, and as I've said again, we are not even targeting those who have finished Form 4. Even those that finished class 8, they are also candidates for this program. Those who never finished but they have some prior running, they are also candidates for this program. So the market, the pool there is huge. We can't finish, we can't exhaust, and therefore there is no competition out there. There is enough resources and enough candidates for everyone. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu Mbitawarita Mwaniki wa Musiri. Nkatho cha mwanyiko gwatandira na bautu ikiri nteto chieto cheru themwe tuchemani 3:30 itana mbere gukenera mibango ndene ya Weru TV mwonanire to mathitho ni Maureen Kiremi na ningeto Maureen Kinya. Ni Weru TV. Haya,
Amna Go TV Stream? It's free. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Uenjoy live TV na shows kamia 8. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Waraniria ni untubo gitumi mono no ntuntumwo kana ntumiri ni uma kuma kire antu amwe mwankangi otia na bwiborejere gutethia waraniria botha mtu agakinyirwo ni ndwaria kana ntumiri ware ari ori gutunduka ni kuma